Moni ndine Jack nde machezazo. Lero ndikumwa madzi tagwira ndikumwa 10 years. Kulinji. Ndiye okay. Zomwe zikuchitika pa dziko pano. Ku UK alengeza akunena kuti apeza zakudya achita discover zakudya zabwino kwambiri. Zakudya zopatsa thanzi, zakudya zimene zili ndi protein yambiri kwambiri, ndipo akupanga encourage anthu kuti aphunzire kumadya zakudyazi chifukwa chonena kuti ndizothandiza zopanga boost thanzi, immunity, chani, ma protein abwino. Alayi zakudyazi aziyika mapayi, apanga mapayi, akuziyika makeke, azipangira zinthu zosiyana-siyana, akuziyika mmalo osiyana-siyana. Ndine naona kuti ndipange share zakudya zomwe apeza. Zakudyazi ndi ma ants zicha inu mwakhala mukudya zaka zonsezi. Zaka ngumbi, mafulufute, abwanoni, ate cricket sandwich. Akupanga zimenezo akuti achita discover kuti ndi zathanzi kwambiri, ndipo akupanga encourage anthu mayiko akunjawa kuti azidya ende achita zikonza chonchi. Sono ineyo sometimes azungu amandiseketsa kwambiri ende chifukwa chonena kuti amanyamuka apita kumalo akaona kuti anthu kumalo kuja akupanga zinthu zapamwamba, akupanga zinthu zonena kuti mwakuti anthu ku Africa akhala akudya zinthu for a very long time. Osati ku Africa kokha komanso oloma aboriginals, anthu eni nzika zenizeni za malo ngati America, malo ngati ku Australia kuja, ku Canada kunali anthu amene anali anu ake azungu asanapite kukalanda maiko. Anthu anali ndi miyambo yawo zakudya zawo chanchani zonsezi amaziyang'anira pansi, mmene anthu achikuda amaonekera onyazitsika chifukwa chodya ngumbi, kudya mbewa chani. Komano ifa chonena kuti iwo uno aona kuti mwina amadabwa kuti kodi gulu limadya izizi timalinyoza koma limakhalabe strong bwanji. Kena kuno kuyamba nokuzifufuza nkona kuti actually zomwe udya anthuwa zili bwino kwambiri kuposaso zomwe ife tikumazona ngati zapamwambazi. Koma malo mongovomereza kuti anthuwa amadya zabwino akuti tachita discover. Anga ngumbi mungachita discover lero. Ndiye asati petekese, asati wonongese, tini fetipitirize, inuyo takonzani mafulufute utazichita ne fulufute sandwich kumeneko kaya muzipanga bwanoni pai tena zone. Komanso mwayo kapezeka ngati munga kunkheza mbiri pezani njira yo mapangira export nanga siwo akuti ayamba kudya ndipo akira encourage anthu kuti azitani azidya ende tiyeni manyamu saladi kumeneko. Nyamuzani ine sindija ifo yota atikendera allergic ngumbi chanchani kalero kokagwira ngumbi tinkapita nawo kokatani tinkapanga nawo koma sintani sindija nawo olombewa I don't know kuti zimakhala bwanji koma ndizakudya zonena kuti zimapatsa thanzi tena zoni asatinamizire kunena kuti wapanga discover ifazana jite discover. Ndiye taona ni bamboyo dzina lake akuti Mahendra Patel. Mahendra ndi waku USA koma ndi munthu ndi Indian koma makhala ku USA. Mahendra siku linake analowa mu shop mu Walmart ya ku USA. Atalowa anapeza mzimayi wina anali pa wheelchair, amaenda pa wheelchair paja anali atanyamula nake awiri. Ne mwana mmodzi amakhanga afuna kugwa. Mahendra uja anathamanga anapita pamene pajapa kazina tani koma mzimayi uja anapeza kuti mapeto ake anayimba phone ku polisi kunena kuti bambo wina wake afuna kundibera mwana. Talimbana ndithu ndi bamboyo afuna kundibera mwana. Pakana polisi anabwera anamusaka Mahendra pakana famena anafika polisi mu Mahendra anatachoka. Anamugwira Mahendra anamanga. Mahendra wakhala prison 1 month. Edi kenako maloya Mahendra akaufufuza kuti yayi mashopu ngatawa makhala chani CCTV. Kwa Mahendra amadabwa kuti ndiwafuna kuba mwana ineyo. Mwana wake ndani. Samamvetsetsa mpakana apeza CCTV yazomwe zinachitika tsiku limenelo. The CCTV yake ndi
Amahendra analowa mshopu. Amahendra anamuona di mayi uja ndana ake awiri. Nde mayi uja amafuna kuzungulira ndi wheelchair yake. Koma mwana wina amakanga afuna kugwa. Nde Mahendra anathamanga kumuthandiza kuti mwana uja satani asagwe. Kenako anamufunsa kuti Tylenol amene ali ngati Panadol ali pati, kozi Mahendra ulendo ankakagulira mayi ake mankhwala fatana adwala. Ndenzi mayi uja anamulozera kuti ali apo, achita kuoneka kuti amalozerana kuti apo. Mahendra uja kunyamuka nakasanzikana wedo. Mahendra uja kumapita. Mayi uja anapezeka kuti anapitiriza kumazungulira akumaseka ndi ana ake aja. Kenako amaoneka ngati pena afuna kugwa. Nkupezeka kuti munthu wina anatakagati wamuthandizaso kuti mwana asagwe kumugulani. Ndecho dabwisa chotena kuti after pamene poponzi mayi uja anayimba foni ku polisi kunena kuti munthu amafuna ndibera mwana mpaka natalimbana takanganira nana. Mahendra wakhala prison 1 month. Akadali prison nde meneno CCTV yatoluka yapanga go viral kuti inu munthu uja amanama. Eti nde ndizoopsa zomwe anthu amapangana pa dziko lapansi. Timva koma izozo zikuoneka kuti ndiza straightforward chifukwa chilungamo chatani chaonekera. Munthu amatha kuvulaza uli munthu kuti sukumutani sukumudziwa. Eti nankhani ina ku Australia kunapezeka kuti kwaoneka matwins ena ake. Ndeyote ndaka ndachikulire ndakalekale koma no anali pa TV ya mafoto koza chani kaya kuna chitika chani china chani. Koma no anthu apangidwa fascinate. It was impressive kuona zomwe zimachitikazo kunena kuti amayankhula nthawi imodzi. Amayankhula zofanana. Amakhala ngati akuganiza zofanana. Ndi anthu amanda akamayankhula sentence ichi chimozimozi taonani mena amapangira pa video. With our mum, and he went up there and he was coming back down towards us and he goes, "Run, he's got a gun." And our heart started to pound and I said, "Oh mum, where's mum?" And poor mum was stuck up there, but apparently our brave mum, she goes, "Are you all right?" Because he had all blood all over his face. And he goes, "I'll shoot you." She goes, "Hey, I'm here to help." And mum distracted him to make him look the other way, and he looked the other way, and mum ran into the bush behind the fence. And the guy goes to her, "I'll find you and I'll shoot you." All I was thinking about when we were running, I hope he doesn't fire. Yeah, we were so blessed. How close to him do you think you were? Well, he was up there and we were past our when you driveway. You don't think of all of that at the time. No, you just run for your safety. Ndena mpaka na nawafunsa kunena kuti nanga maloto zofanana ndi anati aisa maloto zofanana. Nde condition yake kaya sindikuimvetsetsa kuti ndiyotani koma izo ndizimene zalani zikuchitika ku Australia. Koma inapo inu mukhale ndi madzulo opambana zomwe